Good morning guys, फिर से मेरा new blog YouTube में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग जाने वाले हैं मार्केट। ठीक है, तो आप लोग एंड तक बने रहिए। चलिए देखते हैं कैसे। ये मेरा बेटा है चोंगसाहा और हम दोनों जाएगा। इसका थोड़ा डॉक्टर में दिखाना है और हाँ, इंजेक्शन मारने के लिए जाएगा। फिलहाल अभी हम लोग Guys, chung taoh auto naisao tong ou. Khe auto bai thannglai nai chung phasang nai, bung no chichi sakor nam sui bung no. Khe taoh khe chung auto mai ha, taoh auto kalai tong ou. Para ni auto no. Khe chung bo khro no auto mailai phi mi. Khe bo bai no thannglai nai. Khe taoh chung already hospital se phai ha Damsara wo. Aro ni lekha lakhouh nai. Lekha lakhouh pai khe ang maikhouh ha lekha guys, hing khe bo no pharmacy yo phnuh ye injection chichi lakhouh nai. Nang nai nuhmai nai screen wo, hing khe taoh ang thanng ye tong pharmacy yo. Khe chini hospital khe Damsara ha na, hing khe taoh wo somoi khe emne 11 ha na. Khe brouh pho no bangphi ou. Khe taoh wo ang thanng ye tong pharmacy yo. Bo khe chini pharmacy se guys. Boro pharmacy brem se, hing khe already ang lapai tei ha, taoh wo chihi nurse no chichi ye ri ni. Bo khe chini hospital buskang se. Khe already chichi ye pai ha, nurse ye ri pai ha, hing khe ang abo video khe lai yang thanng mi, hing khe taoh wo khe sa malis khe tong ou aini chla no. Khe bo khe kongni ma se guys, total khe kongba. Sabroi sabroi por thanng ye kau nai, total kongba. Bo khe tin khe kongnoi mang ha, tre kongtham tong khou. Khe ta chung usi buskang thannglai phi nai. Taoh khe chung baihkhouhlai ha hospital ni. Bo khe chini Damsara hospital se guys. Khe taoh chung baihkhouhlai tong ou. Nang nai mai nai. Bo buskang wo khe bazar sei. Skang wo khe bo se hospital, arphuh slái thanng ha. Ro khe gari parking khe thai, hing khe chung thanngmo khe kta, aboro khe kcham ha na. Taoh khe jang bazar tola khe thanngkhlailai nai. Thanngkhlai ye, emna bsala mai khe thanng mi, tiffin sa khe ri ni hing puri sobji. Khe nang nai mani tini khe Damsara bazar hing brouh bangphi ou. Khe sal pho no tongphi mi, watoi phaiti phaiti hing. Watoi sasa khreh khrang thanng mi, sa brouh singma thanng se, brouh bangma tongmo se. Watoi phaiti baru tongphi ong khe ba. Khe chung pho no sa tiffin dosa khe nai hing phasang noi. Ajang tola klau thanngkhlailai tong ou. Khe bo buskang area boro rao khe muithon rao phamo ha na. Khe bo khe khum pha phi mi, keha ni 300, 250 rao hing ou. Scenery khe nai le ham ou, betha mruh ou. Kom ya khe. Khe taoh chung already dugan no phai souhphai ha, boro wo. Restaurant ha na, hing khe aro tiffin khelai nai. Brouh le bangthaih ya, are pho fan se speed ya ni betha klom song ha. Taoh khe chung puri sobji no order khe tong ou. Abo chálai nai. Bsala khe puri sobji la di hing mi, hing khe dui, abo no ha. Tei ro kroi se kroi. Singara pho se kroi. Khe taoh wo chung chálai tong ou, guys. Bini le school se, arpho master no saingkho tuima phai mi se, guys. Puri sobji pho ktung ktung no. Khe puri sobji hano. Abo dui khai bsala ni panda. Satung himba ye puri tongmo se kom ya kho, guys. Good. Okay. Guys, chung already khorsa rao onglai pai ye ready khe taoh wo nouh thanngma zainglai tong mi, rest khelai tong mi. Je jon nai tongnai no khakchang phi ou, next video no malai phi nai, joto no sal kaham. Khakchang ha pai ha nai.